әскерлік мектебінде тәрбие жөнінде орынбасарлардың тәжірибесімен алмасу семинарына келіп отырмын. Бұл семинардан мен өте үлкен ақпараттар көзіне ие болдым және де бұл семинарда маған өте қатты ұнағаны TEDx Назарбаев зияткерлік мектебі бөлімі болды және осы TEDx-ті мен өз мектебімде қолдансам ба деген ниеттемін қазіргі таңда. Жалпы семинар өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Семинарда құқық туралы да өтті, 10 күндік ата-анамен байланысты да өтті. Сол ауылдық жердегі мектептерге осы жаңа құқық қорғаушылық туралы да өткізуге болады, өткізіп жүрміз. Ата-анамен ата-ана арасындағы 10 күндік дегендегі өткізген не өте жақсы ұнады болады деп істеймін. Жүзеге асыруға болады. Кең көлемде танысып өттім.